Hatüowa All India Radio Kohima. Hipak ngoi phei jamshe tenappu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenappu ngaolan ND jengye phanang. Wangne kengnyulan jaiha. 5G services wangpu-a India kahta crore 150 te telecom industry-e phapu ngao ngohnang she Prime Minister Narendra Modi-e i. Kahpük phei jamshe Nagaland-o National Voluntary Blood Donation Day yah ngoh. Üne Nagaland-e International Day of Older Persons pone yah. Ngaolan khui jaiha. Menyih Prime Minister Narendra Modi-e New Delhi mepu Pragati Maidan me 5G services ükong wange taitam yahpu ngoh. 5G technology kaiye network shemei, data rate shaha üne network shephat she nangkelak, energy efficiency, spectrum efficiency hei network efficiency lili-o shemei she taikelak. Modi-e tüopa taitam me ngaowante 5G wangpu-a telecom industry-e India kahta crore 150 tokte pu kahtalante pha tampu hünghao ngohnang üne yaphan üla te yakaipu ngohnang she iye tam. India me 2G, 3G hei 4G ngohwante ülao mi country me monghüm me ngohpu hüpoi 5G services peiphei me tange India pungao üla lingpu ngohnang she iye mu i. Hüyange 5G kaiye India-o khongmong me telecom technology yekao me yaphan ümei ya ngohnang she iyangki. Modi mu hatüopa taitam-a jalon tailak hitei hüyange pangnyuha üsheite technology ponge tampu ngohnang she iye tam. Har Ghar Jal scheme hei Ujjwala scheme kih-e mu internet-o üshei jingne sokari-e toilingnang she Modi-e i. Nagaland-o menyih state nopu me International Day of Older Persons ngaomük ükengnyu ne The Resilience and Contributions of Older Women she yah ngoh. Ütahpa taitam me Kohima me Social Welfare Department-e organize ne menge Nok-e Wangnao, Advisor for Social Welfare, Home Guards and Civil Defence-e wunyu wupalan jingne department-e toimei lingpu tam hanyangki. Pa jai mu jinlaopu-a moheman ngohnang she iyangki. Ngaomük ükengnyu phei phenne ngaowe Commissioner and Secretary Martha R Ritse-e teningpu ükengnyu-a khongtüp shaoshan yangpu wunyulan jingne teipu ngohnang she i. Ya shingne tampu me 2011 census te leipu me Nagaland me wunyu wupalan-a 1,59,444 ngohpu i. Hatüopa taitam me State Level Distinguished Senior Citizen Award-a Dr. Joyce Zenyu Angami hei Professor Talitsepa Alinger nyi te pha. Üne-o Kohima District level me-a Khuzama Village mepu Wisosol Loho hei Viswema Village mepu Vitole Sotu nyi te pha ngoh. Senior Citizens Award-a Nyangpen Phom Tangha Village hei Pukyong Phom Hukpang Village mepu te pha tam. Mokokchung mepu Ongpangkong Salang me-o Chief Medical Officer Mokokchung hei District Welfare Office sheye organize ne mengyange Dr. T Amaran Ao hei Tamsela Lamdor nyiye Distinguished Senior Citizen Award-a taowe ngoh. Tuensang me-o T Amanla Sangtam te nyayongnyu hünghao tao üne Longkhangpa Yimkhiung te jeyongpa hünghao-a pha. Peren District me Peren Town GB's Hall me ngohpu me Tinyu Indang hei Wipinyu Indang nyiye taopa hünghao-a taowe ngoh. Phek District phang mepu Meluri me Meluri Village Council-e organize ne mengpu me wunyu wupa 175 mong mepu 110 ompu ngohyangki. District üshei me special health camp, free legal services hei Aadhaar card registration üla lingpu ngohyangki. Nagaland-o menyih kahmük nopu hei jamshe National Voluntary Blood Donation Day ükengnyu ngaomük ne Donating blood is an act of solidarity. Join the effort to save lives she yah ngoh. Kohima me VBDA, Voluntary Blood Donors Association Kohima, namnopu phang me Mount Olive College Kohima me yah ngoh. Nagaland State AIDS Control Society tepu Project Director Dr. Aku Sorhe taitam me ngaowe hatüo nyih mopu-a yongpu wongpong ngohnang, hangjingne kahtanyuha i phalak te nyamwenne teipu laktamlak jingne she iyangki. Yamu imante yelakpe i pha kahta yintamlak jingne henge ngao tam. Blood Bank Naga Hospital Authority Kohima, ükhunglüm VPTA Kohima, Blood Caritas hei Network of Blood Donors lante iman lingpu toimei jingne Certificate of Appreciation pha tam. Hatnganyih Central sokari kaiye AFSPA, Armed Forces Special Powers Act-a Nagaland hei Arunachal Pradesh mepu district 12 phei North Eastern States mepu ülao district nga te lekeng wok jingne pawe pha tam. Home Ministry ngaolan me ipu-a, tenyih me wangpu-a lekeng wok jingne District 2, Dimapur, Niuland, Chümoukedima, Mon, Kiphire, Noklak, Phek, Peren hei Zunheboto üne district peli Kohima, Mokokchung, Longleng hei Wokha mepu police stations 16 te pha tampu i. Nagaland me district 16 üne Arunachal Pradesh me district 36 ngohnang. Union Home Minister Amit Shah March tarik 31 nyih Assam, Nagaland hei Manipur lante April tarik 1 me peiye AFSPA lo me yeyangki. Hüyange mapu political parties hei NGOs-e AFSPA yephalak jingne tongpu ngohyangki. Numan-e All India Radio Kohima mepu ngaolan yelakpe jainang. HIV üne syphilis tak ngohpu nyuyong mepu yoi hata paha shepu tene oklak ngaolan. Naoshe me ngohpu üwangpa lekeng lüm mong me HIV üne syphilis tak jingne test ne menglak. HIV pheipu naoshe me ngohpu shekowe yoi hata HIV üne syphilis tak paha shepu mepu tene oklak. Nang treatment yahpu-a nang hata tüo tak-e saha shepu me yane oklak. State mepu sokali tawai nok lili me üme yeyahpe HIV te test ne mengpu oklak. Hatüo ngaolan-a Nagaland State AIDS Control Society mepu ngohnang. Additional Secretary Health and Family Welfare V Hekali Zhimomi hatnganyih Kohima Medical College toishao te leipu ngoh. Medical College aplak jingne department toingange lingpu te yilowe ya ngoikülak lainyüo nahalan jingne college-a mamshe sho wangtailak jingne tongyangki. Yamu National Medical Council team lan peishao me toishao meinyu-a shopu meilak yetam. Hatüo jingne üte tampu shinge-a kentingpu phei jonne toishao-a mamamshe sholak jingne yamu iyangki. International Day of Older Persons min me Election Commission kaiye vote ngohpu wunyupalante minyong pha yinonpu iyetam. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar ngaolan me, tenyih teman kahmük hatüo yaphan ngoi tampu-a iman kaiye ngoipu ngohnang she minyong pha tam. Kumar mu wangpeng 100 ngoi te phei voters lan hei wangpeng 41 toktepulante iman vote phalak shupu kih-e yelakpe vote-a phalak jingne tonge ngoh. District Cultural Office, DCO Mon-e hatnganyih Igniting Cultural Traditions ngaomük ne yahpu phei Tribal Festival organize ne mengpu ngoh. Deputy Commissioner Mon Ajit Kumar Verma taitam me ngaowe, jalone tailak hei üyin hipak me puwanglam wongpong ne mengpu iye ngoh. DCO Mon Peter Thanghoi Thaiye taitam pükpulante puwanglam mahne yetampe pawe teke anglak jingne ngaowe ngoh. Iye mu pupa wanglam-a tangshimlan-e laiye yahlak jingne i. Taitam me shamshupu, khatlingpu, weleipu hei hem nyüopu lili haowe ngohyangki. Department of Land Resources, Kiphire hei Nagaland Forest Management Project-e menyih Kiphire Headquarter EAC Chupamungla Kichu ompu phei Training on Permaculture organize ne mengpu ngoh. Kichu-e taitam me ngaowe permaculture tepu training-a Kiphire District jingne wongpong ne mengpu khakshupu ngohnang she i. Permaculture kaiye pangnyuha phongshanpu yekao shaha me yejepe health hei ecology jingne kao ngohnang she yamu iyangki. Permaculture-a market me yonge wongpong tüokheiye ompulan-e kentinge jayalak jingne yamu iyetam. Sumi shekokhong, Sumi Totimi Hoho tepu tapan shepu General Conference-a hatnganyih Zunheboto Town me Advisor for Tourism H Khehovi Yinjengpa ne ome yahpu ngoh. Associate Professor and HOD Zunheboto Government College Dr. Kalito Hokesi kiho pa yinyi bana oma ane conference speaker na WSPAK tepu Women Secretary Khakhile I Zimomi omyangki. Taidam ma advisor kihowe ngawa sumi shipsha tamlaka shekolan yak ma ngonang hangjingne Kahwange shekoa chingmei kenpu shipshapu hei namnolak wong phei lingtampu ngonang she itam. Emu sumi shekolan te shekoa nok me toilinge hei ngolak she pene teipu angtüoh yange üko te ngaiye toimei linglak jingne iyangki. Sheko hei netana ja she tei ngao chingshao phe me pha tamlak jingne pa jai mu itam. Ngaolan shosha me yelakpe kengnyulan ja me jaiha. 5G services wangpu-a India kahta crore 180 te telecom industry phapu hünghao ngohnang she Prime Minister Narendra Modi-e kahmük phei jamshe Nagaland-o National Voluntary Blood Donation Day yah ngoh. Üne Nagaland-e International Day of Older Persons pone yah. Tenapu ngaolan halan sha nyanao pongshum halan lokpu hem jaiha.